Kardong pini bertar jikta pini prime time news tan bang pineli imoni teron pi. Aprang si bertang ton pen cepat jermidam de aprang bertang kong pi arjikta. Langsung mepi medical sub center hem nampi mandet. Petang akia dat pen kiduk tigara tumapan sanghan kiron. Lockdown pen putat karbiang long hiti ruki chua hiti long kreni kang puja pan DC pen hukum ki pitu. Bertang kong PRG dia pit putat bertang ton pen cepat jermidam snang. Long kreni hiti ruki chua hiti Deputy Commissioner ihin pen ke pangpu ponja pan hukum ki pi. Keramtang RJ dingklui pen det piar lokang kirmatet lockdown do det pen putot pini ani an karbiang long DC ahin pen long kreni ahiti kapang pujia pan hukum pitang lo la long kreni ahiti amen lake parokwa den arong hentagat haragat tinyali long nit lang soyet borlang per dordoli manjai hidipi dilai lapen koila jan ahiti ke ingkupon popusi DC ahin pen pachini pon News Desk Report News 24 Karbiang Long. Langsung mepe medical sub center ingna mandera joini kopi koson sila puson mandet mapusi hada kararatum mangu pronglo pusi nilitum News 24 Karbiang Long apherang kia hinpen bertanang pale. Puloni constituency lo langsung mepe medical sub center under Puloni PH CIM nampi mandet impor mela bangsa medical sub center laki ningkaning koy an bakta do pola puson kiman ladak madu Dr. Tave ahut pen polio ki pija panar satu mangko kota pi po an bak do pen dam churup lapuson medical sub center ki dowek laki langsung mepe long katharong bonta medical ahem ki mimi dera jok kaniarong pha arong along ki do party office abana long si nar satum terek ponlo bonta hadak le thota amuke wangwe mandet lo hada ke do aratum ke thana tengke Dr. Atum si ke wangwe binong mamate sarkar pen tong pangkri loma pusi karju pedo langsung mepi medical sub center lapen Puloni PH CIM ke helo lake mitar ke banbak dolang lapen lapu area along ke inglong pharmacy amat siave lapen tovar ke memia jok radatum kiso kacilang jap hanta sungpi pusi thamdun nasi ajat non medical bonai ponang pupusi mesana doktor nang toinang pupusi thirklong pen medical center do pupusi non ke doba ma sarkar phan hada ke do radatum tuning repon News Desk Report News 24 Karbiang Long. COVID-19 awur pen kisung radatum aphan dorsing teron ame thanga kia dat pen sanghan kirona sai ke deng det PR lo lockdown ki doko ajok chokem chodam awar sai ka wepen lapan sai ki cholong le ki junlon le ka siksa ka phai nang bat bomlo bangso por hot inu jinthong development block achokumar GS dor singteron aning ke mepen don cricketom ara phan sang pruete ingti jangthu sabon hai hui chongkan lapen puthepi amekar kawe nai nai atuma phan ingwai pon si jangmini phaing kora chok lapen kora choksi ani ron pon lo pusi amethang pen berta pachini Heroni pen berta pangdakpot mohon teron News 24 Karbiang Long. Pinya berta lapan sikang toniklo tumi thakmi kardom.